pini si mesen pen hok pera video nangli tumhan paklang ponji la hen lo la ke jaipong market lo jaipong min market te non la BJP tumchi pulot council pen team kar benglong development kar benglong ke polam the buthak la si jaipong long kon si develop ma la sobang la si radet pani si pachini pon kangtung sila bang solong la hen lo plate walk tok lo main market lo ma si yo inghan side lo la solong pena development la si kodak lo development ke do non kar benglong lo la jaipong min market lo silang pon ingno jo ladak market along ko an ma pini ke do an sitame main market along lo main ladak abuzar long amar lo non ke to raso gali ekeng anta dongwong nang athaya ve asi ke sik sakso kali lo ladak ke non alang litum chipulo non team kar benglong tum labang ke development ko an ma nanggi atokan no sitame development PG pulo la siang thek la hen lo ke do dim bate ke dong dim bozar ke dam jian ta ke do dim an ta ve ladak pen langdam pulo tang te lapuna sitame la lo sinon langdam pulo te la hai lo inghan side lo jo pure thepen mas inghan lo pen ladak ke parok akhe mate ke che so tum pubang ke kompik lo dak ke karbe khe alang litum ko an ki sung jo inglong rat ho luchin lang so pen jojor cholang kadu kabe bepar beha tum taili karbe khe tuman ta jo ladak sike wang lo jaipong bozar long pensi ladak an si jojor cholang nang antame nang choklem dun lo bepar beha an sitame bon sotame la solong alang litum ki do kisung penana kisung dolo si jojor cholang adi man ta ave ko an ma sitame la solong taming han side lo la salang litum chipulo team kar benglong la council a team atum pen abitung tum pen alang litum ko an ma ladak development atok anu sitame alang litum chipulo development nangji pulake langdam ignon jo lage ladak jaipong min market along lo non labang solong jo gari motor ka chepe kanta katora so gali non lake hokpet live sinili nangli tum hanang paklang ponig lo labang solong katora so gali jo katora so kali labang solong ka chepe kon stang penang ana katoral penana ka sik sak do si dongwong nang athaya ve ladak mesen alik I ka ve la pen market set long stame ko an ma kimi nang je phana bang ka ke mea ve ladak lasi jaipong arat lana kisung lana ke do sitame non chechak nang lo kadu ka ve stame la helo jo lang ik prongon sila solong langhin konsensi ang kang si kapuri langhin konsensi ang kang along pen pustame non langdam pulo tante langhin em ko pia posi pini an sitame jaipong arat phan nang lang thek theder lo la solam ban bangsi non bang ke arjudam me melo non li nang le tumphan la an lo na paklang pon la sia hok pera video lo la hen lo si langhin em ko pia posi no an sitame jaipong arat phan kelang pangkre ve lo la sobang ta arjudam me melo langhin em cho chelo te la difu la se kapuri lo la solong te ladak MLA jitu la soel long kapuri MLA kente ko pipolo la sitame alang sitame nanglang ledet ke jaipong arar pan la tai siar judam me melo la sila henlo donatum la non ke paklang a video bang kala hokpet lo real lo pacho bai palam ang velo la ke jaipong min market along lo sila solong ko ansi development ke doma ko ansi development ka vema ladak bangle nang tum ekdam long lote choklo chini namo la sinang li tum hana hok pera video labang solong na paklang ponlo la henlo market anta do thai ave dongwong nang thai ave lana ke do kisung lo la pen la solong ar ena thu dam chelo polot de kedam tanga por tame video le si ni li ke samar pondo labang so video long pen sitame ke paklang pondolo ladak keso ga chelang hem tamil ladak 30 bidet hospital ake MPHC model public health center pu kedam tanga purpose appens taminili paklang ponlo selabang so kedam tanga por ke paklang pon pus tami pini nangli tum hanang paklang pon pola henlo MPHC jo agedan ta vipino donatum jo lango jo kangram jo langtha jo donatum jo ladake 30 bidet hospital mala si 30 bidet hospital bote nangli tum han jo chobai
pugia nangli tum pudam unelo agiatan tawe Kangram so kali 30 bidet hospital jo nangli tum hana paklang lo arlo anda dam ta levelo siladak mesen keso kacelang atum sitam opinion theglong le inut bahini atum hana theglong le kaya ma sitame la son lo ladak ave ma se ave la sinon kisung thepik ladak jaipong arar atum keso kachelanga hem anta ave doktor mesen thekdam long le nurse mesen theglom long le ajo phirlo keso sitame non hedjong sitame keso kachelanga dim ave alang le tum sami halloween pen sinon kewang iglo penang an ladak pen kithi gejang pon atum ta du ig ulo la sila henlo jo 30 bidet hospital adim angke MPHC buke thekdam long le non ta ing samden jo doktor inut ta ave ladak thekdam long le nurse inut ta ave la henlo nangli tum hana paklang ke 30 bidet hospital MPHC padim lo sila bangka hoksi nili life na tum hana paklang lo video jo Kangram so gali lang ponik tha jo donatum si development padim bangke thekdam long le la si ahok pe lo kedam tanga por pen pinian ke jo ahok pet nangli tum hana paklang eklo ahem abang ke do repairing tawe chat tawe ladak jo Kangram so gali awalan tawe lo doktor inut ave lo nurse inut ave thekdam long le asinangli tum hana paklang eklo pini ahok pet lo la hen lo si ajat le puno nili tum APSLC hin pena bangke la bangke che don dun delo nili tum phan la bangke jong hele nang ko jong hele nang pu pustame lake ke khroidam ji ang theg ma se ave kachi don dun ja lam ma se ave sida ka ma se tame jo non arlo anang ludon lo jo abang ma se ave jo donatum konana lo ne jo inu ta thekdam long le kelang bang da konalo ne a compounder da konalo ne jo dakta inu ta chingi ne jo donatum la ke jaipong MPHC lo lage 30 bidet hospital along lo inut bahini do keso chelain tum ta jola tum ta choton prong lo thekdam long le konalo ne jo nilia hoksi nilina tum hanang paklang ji ine biji chupi theka tum phanang to chok yo la puson ajar lo la son si pu asuso sasa keso pini pokeso phukeso la hai singyam singjum yo la hai kelang pharmacy pen thek mu chot asona phansenang to chok titik lo jo Kangram so gali lo dak elong ved lo dawai dawai amen lo hospital po amen do phanan ved lo jo donatum si ahok lo lake Dr. Chambers punang paklang iglo jo Dr. Chambers arum lo jo noni sama kunang paklang thule pujo avelu ave masya avelu jo nasina paklang poneglo donatum la hen lo lasi kopi posi APHLC atuma bangke piposi lasi totally condemn nang koklo people alang tum han jong do nang kok si emek hini ben theklong lo rakam penak lake emek hini ben theklong lo rakam penak apotsi la an jong do nang kok aron re pen ke claim lit thu ong chet la so pot bangsi pini bangke jong do nang kok lo APHLC party hoi pen bangke sajat le puno non ladak stame live lo theklong dak lo jo ajat le puno 30 bidet hospital le kopi posi lason pinchong de lo la bange thek prong lo lasi rada tumhan isi ahok peta video nili paklang poniglo nili dak langhin consensi long APHLC long claim bang phu nilimen sorenbe lansi nili labang so video paklang pon ington ponik ko lo kardom